Okay, so guys, birthday ngayon ni Dada Soling. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Lord God, so nag-celebrate yan na birthday, Dada Soling. Hinaut unta nga, tagaan mo pahiyahin, halaba nga kinabuhi, nga babaskog nga panlawas. Lord, guide niya permi, labi na kay kinahanglan niya han kusog para mag-ataman haniya mga apo. Hinaut unta nga ipahirayo mo hiya ha, mga sakit nga proteksyonan mo hiya ha iya panlawas ngan panimalay. Ini amon pinapangaro pinaagi kan Kristo nga amon Ginoo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Dada Soling. Pwede na mag-wish. Yay! So, ayan na guys. Pwede na kumain. Dali na. Oo. Kuha plato, kuha. Sige. Oo.